Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, agannad kayo, agsagana kayo. Tadiyo ammo no kaano dayta a tiyempo. Mayarig dayto iti maysa a tao nga agbiyahe iti adayo a lugar. Ket italek na ti balay na kadagiti adipen na. Maikkan ti tunggal maysa iti pagrebbengan. Bilinan na nga agridam ti agaywan iti ruangan. Daytoy ti gapuna nga agsagana kayo. Tadiyo ammo no kaano ti isasangpet ti akin balay. Mabalin nga iti sardam wenno iti tenga ti rabii, wenno iti parbangon, wenno iti agsapa. Wen agsagana kayo, amangan no sumangpet akillaat ket madanon na kayo amat maturog. Ibagak kada kayo, isaukmet kadagiti amin at tao. Agsagana kayo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Doy kontrobersyal no dadduma nga pasut ti biag iso ti panagsagsagana. Iso ti ka most controversial part of our life. Kaya iso da ito panagsagsagana niya. Sigurado da kayo nga aga-asawa nga imay na kimi sa tata. No 3 minutes di panagsagana di lalaki. Da kayo nga babae. Diyak mo 1 hour 30 minutes. Kaya lalaki no nakadigosan mapanjisangos sarming nagsagaysayan may salaang tigamit na sagaysay no padang nga kalbo awanen tigamit nan da kayo mat 45 sa nga gamit adda para kiday, adda para lipstick, adda pagkasya-kasya, danto spray net, danto pay labangbang lada ha konam to pay la jak ammo no kasjay. Laday te ka anak ak nagsagana da mapan agisoro ka pabaraan na di motor di lalaki. O mapapoyton di mo laka rumwar di baba. Bumarbaran to ti kapudot nan. Inta businaan nan to, mapanaglogan, inton nakalugan, aguray, adapay lang nalipatan na. So nga, kontrobersyal ti panagsagsagana. Amin, panagsagana may sa akarigatan para kanyak. Mailigak mga agluto. Amok mati agluto ang malaksid tilineng tanga itlog ken inna po aka damot dagiti babasit nga amok nga luton ngam ti kagurgurak nga parte na di agisagana no awan ti para isaganak di tana nasulit tauri di balay mi gamin idi amuyo di sakit man day di inang ko di mo dakabkabaw na gamin day di agluton into no madanon ti panagbibitsin awang gayam bitsin nagsipnget ibaon na kapay lang ha ni awan bitsin ing kagumatang. Wano umutang rabiin kalakas dyan. Uri siyak nagluluto ak. Hangko nga nga amuday ko ma, do akot sarita, may sakot sarita kung kunana awan. No sokaak, no asinak, nayon aginggana ti kararaman. Tapno ma-perfect, di raman na inton panangan, jakon makapangan, tapaya, nauman, di kararaman. Kasi di sakit ko ngagluto, so kayat nagluluto no daduma. No may saak, ti kalakaan nga timplaan, kamatis, lasuna, bugoong, lokatam ta sardinas, buyat, inggabor mo ta kilaban, nalpas. Awan ti ado nga sagana na. Awan ti pa nagsagsagana ti biyag. Ado dagiti isaganaan tayo. Kakunana, dadi pagsasaoy ti English nga, failure to prepare is a preparation to failure. Iso nga, ti most controversial nga talaga, DJ panagsagana. Uri dagiti athlete. Apay nga naabak ka itang tournament, kunana ko matitenis niya. Kurang di training mo. Apay nga naabak ka ti boxing, kurang jay panagsaganam. Apay nga naabak kayo ti team ti basketball, kurang jay panagsagana. Amin, panagsagana. Hindi kayo ngagbasbasa. Imulayo ta panunot yo. Ti panagbasa, panagsagana. Di karir nga alaem. No haang ka nga nakagraduarwan, no haang ka nga nakakakaya na nga sa kurang jay panag. Sagana. Sakan to agpabasol. Amin tibiyag tayo. No ori kitingitingan nyo. Imay kayo ditoy. Nagsagana kayo. Nyat inaramid nyo nga nagsagana. At danangan.
Nagluto ka insagana haan nangangka. Apaya agsagsagana di panangan mo, agsagsagana ka nga umay maki misa. Di pan nakimisa anyaman ti purpose nan addaman na nga to aging gana ti kangaton nga panagsagana. Namuyo tatay adday may nakimisa nga taga La Trinidad. They woke up at 2 o'clock. Nagriing dati 2 o'clock. They jay inted da nga gulay, piman. Insagana da pay laeng, insagana dan ijay lugan da idi. Rabi itap no umay dalaeng maki misa. Awam mo may pabalong ko. Nyanaganan. Sinukata di gulay nga mano nga silupin ijayon sinukatak mo ti asin bugoong kinsokan so nga dagitay daton niyo no sino nagdaton kada kayo nakadanon di La Trinidad. Tayo awam mo may pabalong ko may dalaeng nakimisa piman. Kagitaom di pa nagsagana da alas 3 idi agrubwat da inabot da dayjay first mass panagsagana. Iso nga ti panagsagana kakabsat iti biyag tayo very controversial nga talaga. Either you make or unmake your future. DJ kaya mong aramiden. DJ balay game. Depende dayjay iti panagsagana. Ti mo ibanghelyo tayo. Inistorya ni Apo Jesus dahiti nga pangarig kunana agsagana kayo. Kunana takas lalatao nga agbiyahe pumanaw ikkan na ti akem ti tunggal maysa ikkan na ti trabaho ti tunggal maysa sa pumanaw di nanto nga ammo di tay nga ammo ti oras iti yaay na kunukit kitaan tayo nya tinaununeg nga kaipapanan na daytoy ngamin tatadda tayo ti adbyento ti sagsaganaan tayo the second coming anya ti second coming tiyo umay na maikadwa kalpasan day di immuna ngayon umay ni Apo Jesus. Into no December 16, aging gana ti Christmas Day, tinto matrambakan tayo, day diim muna, ngayon umay na akas maladaga. Day ti ramrambakan tayo tata. Kakuna na agsagana tayo. Apay nga agsagsagana tayo. Ada nakatungtungtong mi din na minsan, nagtutungtungan mi. Ada dagiti kakabsat tayo nga handa mamati iti life after death. Dagiti nga kakabsat, ipamati da, awan latan katla kumano natay kan, awanen serbi ng ikararagam, awanen serbi na ta natay kagaruden. Kakunak mo, nukas di ti prinsipyo tayo, nagmayat ti agbiagan haan? Oh! Kanukas ti biyag tayo nga awanan ti apteran tayo kalpasan dati nga biyag, nagmayat ti agbiagan. Agbalingkan nga scammer, agbalingkan nga managing bubukod, anya na ganan, negosyo ka uray dakes para iti taon bumanang kalaeng, enjoyom ti biyag mo tuyon nga awan ti restrictions nan. Anyway, no natay ka uray pinatay da ka, awan tumalaangan. Nagkakaawatan tayo haan. Kaya no kas jay laeng ti apteran tayo nga daytoy biag ditoy nga awan ti biag after daytoy anya pala pagsingsing petam. Inawi awam mo ti apteram, awam mo ti sagsaganaam. Agumam ami man nga pamilya nga dagita sa nikwayo nga pamilya ka agumam mun Hamo ibingbingayan idan gaputan nakaadal kan. Ay pakawanam apod dan sa kasjay, Pera de los Buenos. Gamrudam amin niya kakabsat mun taapaya, no hangka mamati, di isagsaganaan tayo, anya nga minti isagsaganaan tayo, dito'y kakabsat. Dito'y panagbiag tayo ng agdaldalyasat, dito'y lubong, may isa pa nagsagsagana para itidakdakkel na pinpintas na ginginawa abiyag. Isu di biyag nga makikadwa kin ni Apo Jesus iti rupan-rupa. Makikadwa iti Diyos ti rupan-rupa. Isugurod nga ikarkarigatam apalpalintigan tabiyag mo. Isugurod nga ikarkarigatam nga tepden dagitay bukod mo nga pagsuman tapno laeng agbenepisyo ti ad-ado. Taapaya para diyay nga rod ti biyag tayo. Kano awan ti kamkamaten tayo, ulitin tayo, no awan mo ti apteran tayo, malaksid dito nga biyag, agbalingkan nga ago mo, naturay kan, bagim amin, managing bubukod kan, bukatot kan, inawi no natay pinatay da kan, wano natay kan,
awam laeng ti serserbina, kasi jay kumamot ti pamati, hamot. Taday to, itunggal panagbiag tayo, panagsagsagana, ang irugi tayo. Kadagiti inaldaw-aldaw panagbiag tayo. Masapul ka ding agsagsagana tayo. Wano da da prinsipyo, dagiti daddo mga agsingsing petak ton no lumakayak, agsingsing petak ton no bumaketak, inton dandani ak makakunail sa akto agsing petan, baka naladaw ton. Kas pangarigan ko ma, dagiti ag-exam, narimwar dagiti kakabsat tayo, nagpakpakararag ti nursing, nakarwardan sa dagiti daduma. Rimwar ti nursingan, haan? Inya ti ur-urayan tayo? Bar exam. Na Isus, dagiti tayo mat ko, nagagitab-gitab mo ti panunod doon, opo, dantan. Kaday jay, kasi mo lang, urayan jay result ti exam mo, tinapatig di jay, whatever the result may be, basta tinapatig impapatim ka di tinagsagana. Inpapatim ka di, inaramid mo ka di amin niya kabailam, kasla ko majiboksingero nga, disiplinaan na amin. Makan, bagi, papigsaem, haan lang nga day jay. Ti panagsagana, masapul pa jay, emotional preparation. Oray kala ko man, ag-tennis, no affected di emotion mo, nagrigat di mga bak. Mental. No haan nga nakasagana jay panunot mo nga mga bak, oray na pigsa ka, hang narigat. Spiritual. Oray ti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo kakabsat, masapul nga isagsagana tayo amin dagito, entat kuma, natipon-tipon tayo, nasanton amisa, kasano pinagsaganam? Dakay kuma, naggapo kaya dayo. Sinapsapa yu basi tinagrubwat, tayo nga rod oras ti panagbiyahan? Adapay tao, awanan. Insapsapam, nagsukat ka, nagdigos ka, sinayaat mo, haan lang nga dayjay, iti panagbiyahe yo, spiritual preparation, apo, isalakan na kami, kung napay DJ driver mat, kadagay naglugan, apo, isalakan na kami. Nangang kayo, tapno nga agkirkiraos ta tiyan mo, tainton madama misa, baka guru-guru, o drumwar ka mo lang apa, nagmerienda. Physical, spiritual, mental, masapul nga mapanganak. Apahanak makimisa. Oray siyak mat ang apadi, apiti kunayo, gapotoy may ka nagmisan. Dakkel ang preparation na ita, na spiritual nga biyag. Kunada dagiti Tagala Trinidad, ka alas 2 da nga nagriing nga nagrubwat, alas 2 nga nagriing. No apay, kas lumakay kunatay latan. Kanya mo ti isaganak kuma, para ito na santon amisa. Siyempre, sinapak tinaturog, apaya, physical preparation. Alangan nga umayak, magmisad to'y nga, agdudugal nga dati ko, adalabasit, agong ungutan. Irritable nga rudan. Mga anak na sayaat, number 1 nga rito, ay niya kalpasan ti kararag, anya rin number 1 nga resipik, kape. Uri adda yurik mon, agkararag ta apaya, barbaring no dagiti makimisa, barbaring no daytoy na santon amisa, spiritual preparation, tapno na marinaan ni Apo Isus iti daytoy na santon amisa. Haan mo tangaga po tapadi akon ka, handa nga mangrugi no awanak, mapanak ton ano naladawak, ay Apo dumayamudom to amin nga tattaon nakarupanget dan to amin, haan mo isaganaam nga rod. Tata, napantay tinasanton amisa, insaganaan tayo tinasanton amisa. What is the Holy Mass? Dahito man nasanton amisa, preparation tayo manan para itiday nga biyagaan. Isugarod nga umay mo dalusan ta pusom, umay mo dalusan ta kananakem mo, umay mo pasanton ta kananakem mo, ta apayati isagsagana amparan to itiday nga biyag. Ngam kas ano ti agsagana kakabsat, ti inaldaw-aldaw apa nagbiag tayo. Haan lang mental, ti emotional, ti spiritual. Iti inaldaw-aldaw apa nagbiag tayo, masapol nga addadag iti galad asursuruten tayo anya dayjay, agbiag anawaya, biag nga awan pagkurangan na, kunana dayjay, kas ano? Si waya-waya. Ay pamilya, nawaya kay kadi a pamilya. Awang kaditi agin innilam, agpinpin na sakit wano agin innimon.
Adda ka di kapya, kalaksidan ti kamaliti maysa, kayayo ka di ti makapagkakadwa nga nasaya at makapagraragsak, makapagkatawa akas pamilya. Nga dapat agkat katawa pamilya tayo, awanan. Wow! Haan lang ang pamilya. Di ba nagkakaruba? Tapno agbiag, kung kunatay gamin kati tartari gagayan tayo, biag nga awan pagkurangan na, haan nga ijay. Itoy, ijay ti kamkamaten tayo, ngem ditoy ti panagsagsagana tayo, di ti tarigagayan tayo, agbiag nga awan pagkurangan na, di pamilya, di pa nagkakaaruba, adda ka di pa nagkaykaysa, adda ka di sinaranay, adda ka di security nga uray hammo nga ilakta, balay mo ka, agtalik ka iti kaarubam, tamayat tili langan-langan nyo. Iti pa nagserbim ka dagiti tattao ka awang ka diti pilpilyon na. Kano dayjay ti attitude tayo, no dayjay ti biyag tayo, tanawaya dayjay puso tayo, sigurado, ure anya agundaway, nakasaga na tayo. Ure anya agundaway, nga kunana nga umay, hang kumapay mo't taado pay mo't isagana tayo, ngam ure no inya nga gundaway, no nawaya di biyag tayo, no adda kapya, adda ragsak iji biyag tayo, nakasagana tayo. Di ti biyag, ti attitude, ti agsagsagana. Haan nga ti focus mo, lakas pangarigan ko madya, review ti board exam na, narigat nga makaruar, no out of focus. Di athlete ko maagsagana, para tilaban na, haan nga narigat nga mga bak, no during the training, out of focus. Kasi mo tibiyag tayo. Narigat tayo nga makapagbiag itinawaya, no out of focus. Anya ti ipok-focus mo. Dayta sakit tinakam mo, dayta apal mo, dayta tangsit mo, gapot adda ng ngimato nga may sagahang mo mga itulok na tangtang sitak. Out of focus. Ta pamilya, imbes nga saya atem nga taraknan, saya atem nga ayaten, di lalaki out of focus sa bali ti obrana, di babae out of focus sa bali. Imbes nga pagadalin kada na suruan ti na espirituan nga panagbiag dagita nga anak, out of focus, materialism, consumerism, Allah, dagiti sabsabali ti focus tayo, out of focus. Kano nasaya at ti panag-prepare tayo, sigurado nga ijay tayon to. Kamaudyanan na. Daytoy in-enjoyan tayo nga biyag tayo, daytoy nananaman tayo aki na Kristiyano tayo. Sino tinangisagana kada tayo kakabsat? Ni Kristo. Insagana na daytoy set up tayo, insagana na daytoy biyag tayo. Dayta, adag basol, ingkag konpesar. Sino tinangilungalong, sino nangisagana ni Kristo. At na nasantuan amisa nga pangawatam ti bagina. Sino tinangilungalong ni Kristo. Sino nangisagana ni Kristo. No adda maiyanak nga ubing, addaan basol atawid, mabunyagan. Sino ti mangisagana, sino nangisagana ni Kristo. Kuno kitaan tayo kakabsat, imagine nyo ti lubong. No awan ti Kristyanismo kuma. No ti prinsipyo tayo kumaka, ngipon iti ngipon. Nya? Tot for atot, no kuna tayo ti lubongan, binumbada ka, tangsit mo mat, binumbam mat, collateral damage, dagiti inosenteng anak tayo, mabumbumba nga ti nagmayat ko mati plano dati panagbiag. No awan ti Kristiyano nga mangibagbaga ti pakawanem, ikararagam, ti number one nga ibaga tayo, kadagiti agproblema, pagilyan man wano, anya nga grupo, kapya. No awan ti kina Kristiyano nga mangibagbaga dayta, sino nga tangarod ti, kas ano nga tako madagiti anak tayo? Kas ano ko mangarod dagiti future tayo? Dagiti anya naganan, dagiti napintas ti masabayan na nga lubong tayo. Sino tinangisagana? Kuno kitaan tayo kakabsat, ni Apo Jesus, ti the best nga nangisagana, daytoy namay, daytoy dignidad, nga adda kanya tayo. Ni Apo Jesus, tinangisagana, daytoy sagsagrapon tayo. Ngam nagmayat di plano na, apaya,
narugit ti tao, nagbasol, imay na tayo insagana, dinalusan, taapaya, kukwa na tayo itong amin, kamaudyanan. Nanaman tayo ito, ti beatific vision, di pan nakikadwakin kwa na iti rupan-rupa, day gamin ti isagsaganaan tayo akang runaan. Dagiti isagana tayo ti inaldaw-aldaw, normal kas agbyag akas tao, ngam ti kabuuan, ti katatao tayo, makikadwan to kenkwana, kamaudyanan na, dayjay ti panagsagsagana, iso nga agyaman tayo kenkwana. Kakunana dito'y, agsagana kayo, kunana manan. Inulit naman na dito'y panagsagana tayo, para kenkwana. Uray mo't no inlungalong na dagiti suruten tayo nga galad, oray na imbagana mo dagiti pagluntegan nga suruten tayo para ti panagsagsagana no dadduma adda pay latamot dagiti natangken ti ulo na. Adu tay latamo no dadduma nga agkamkamtod. Ibagana nga ti panagsagsagana naragsak a panagbiag mas pilyan tayo met tinaliday. Tinaragsak a panagbiag mamakawan addaan ti ayat no dadduma mas pilyan tayo met ginarigrigat dayjay adda sakit tinakem na. Makontento ka no addaking ka no nya ti addaking ka nga isagot na agbiag ka asiraragsak agserbi no dadduma sabsabali mo jipilpilyan tayo iso nga uray na insagana na tayo no natangken di ulo tayo no hantay nga kayat ti sumurot kenkwana no dadduma datay laeng kamali tayo. Katat imbaga ng agsagana tayo kakabsat, naragsak ni Kristo no di puso tayo, marina na si sasagana. Nagragsak nga ta ni Kristo no umay ijay kaaruba tayo, ijay gimong tayo, no marina na addaan ayat nakasagana. Nagragsak ang ata ni Kristo no umay, urehan ta ekspektaren, makita na di pagtrabahuan tayo, adda binuray, adda pakumbaba, adda pa nagsisinaranay, hangat nga uray no inya nga umay nga gundaway ka, ni siraragsak nga ta ni Kristo nga umay kada tayo. Ngam no di lubong tayon ko, lubong nga nairot, lubong nga nasipnget, uray pamilya tayo, pamilya nga narikot, ay hanmot ang ata maragsakan ni Kristo no kasjay. Ala kakabsat, iti inaldaw-aldaw panagbiag tayo, hantay mo pampanunutin nga panagsagsagana, hamang nga kanayon, no di mabalin nga aramiden, ti inaldaw-aldaw tayo panagbiag tayo, biag ti panagsagsagana. Addaan ragsak, addaan ginawa, addaan ayat, addaan kinapudno, iti panunot, iti puso nakem, ti na-espirituan a panagbiag tayo. Uray adda failure ti biag tayo, no adda mamati tayo nga adda nakasagana tayo kin Kristo, han na tayo nga abaken. Dagiti failures kada irregularities ti biag tayo nga tuntulat ta nga amang ti ayat ken dungo ti panagserbi ken ni Kristo. Ala kakabsat kas panagsagsagana tayo tingitingan ti puso nakem ken panunot agbiag ikarigatan ti agbiag asi sasagana babaen ti panangsurot kadagiti bilbilin na.